2-3 pulau nyampe. Ntar sore aja dah, gua anterin dah. Sekarang kenapa sih? Ntar aja dah. Sekarang perut gua mules nih. Udah dulu ya. Kang. Iya, Kang Amin. Anterin saya bisa meren. Maaf, Kang. Saya nggak bisa. Saya mau ke rumahnya Ojak. Oh, mau ngapain? Saya mau nganterin istrinya belanja. Oh, emang Kang Ojak kemana? Wawancara kerja, jadi sales. Oh, sales apa, Kang? Sales motor. Motor apa, Kang? Ya Allah, Kang. Saya males ah jawabnya. Saya duluan ya. Kang, tunggu dulu. Kenapa lagi ya tuh, Kang? Kan tadi saya udah bilang kalau saya nggak bisa nganterin. Bukan nganterin saya, Kang. Saya mau pinjam motor Akang besok. Buat apa? Saya mau nganterin Teh Ani ke kondangan. Bisa meren. Besok? Iya. Bisa. Makasih, Kang. Ya. Bur. Cang hijau. Bur. Lu jadi jualan bubur? Iya, Pak RW. Baru ngerintis. Bagus dah, kerja mah apa aja. Yang penting kagak nganggur. Bukan yang penting halal. Itu udah pasti. Ibarat kata, sambil menyelam, lu minum air. Tapi lu jualan bubur, halal kan? Insya Allah, Pak RW. Tapi saya kagak ngerti omongan Pak RW. Udah, itu nggak usah dibahas lagi. Babe lu ada di rumah gak? Ada. Ya udah, gua kesana dulu dah. Pak RW nggak beli bubur? Kagak, gua masih kenyang. Buat di rumah? Kagak, gua kan kagak langsung pulang ke rumah. Buat temennya? Berarti gua beliin babe lu dong. Bur, cang hijau. Assalamualaikum. Jak. Tis, lu anterin bini gua dulu ya. Kan tadi pas kita teleponan, saya udah bilang iya, Jak. Iya, gak usah dibahas. Lu anterin lah. Ya, Tati juga berangkat dulu ya, Bang. Doanya mana? Ya Allah, mudah-mudahan Bang Ojak keterima kerja. Amin. Amin. Bang Ojaknya kemana? Ada. Mau kemana? Mau ke pasar, Mak. Gua nanya sama anak gua. Baru mau belanja? Iya, Mak. Oh, seperti itu. Dari pagi ngapain aja? Kalau kagak cukup waktunya bagaimana buat bikin kue? Laki lu kemana? Kenapa si Tisna yang nganterin? Ngelamar kerja, Mak. Jadi dari kemarin belum beres. Duh, ya udah Mak ke rumah lo deh. Ntar nggak kelar lagi. Mak! Apaan lagi, Tati? Kunci rumah. Bukannya lu yang ngasihin. Turun dari motornya repot, Mak. Yuk, Kang. Berangkat. Ih, kenapa minggir? Kan belum sampai. Maaf, handphone saya bunyi. Halo Ani, Halo Mas Pur, lagi di mana? kenapa? Boleh minta tolong nggak? Penting. Ih, ya iyalah penting. Ya udah, gue nganter penumpang dulu. Iya, makasih ya Mas Pur. Assalamualaikum. Neng Ineke. Neng Ineke. Neng Ineke. Neng Ineke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana fotokopian KTP sama kakaknya orang baru yang dikontrakan? Masya Allah. Kakak sama KTP si Ineke. Oh, Ineke namanya. Iya. Ntar sore dah gue mintain. Sekarang aja dah. Sekalian gue mau lihat. Ibarat kate, sekali mendayung, 2-3 pulau nyampe. Ntar sore aja dah. Gue anterin dah. Sekarang kenapa sih? Ntar aja dah. Sekarang perut gue mules nih. Udah dulu ya. Stop, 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 stop. Aduh, Maaf, sakit ya? sakit sih enggak. Cuma saya jijik, mulut saya kena jaket situ. Nih. Neng Ineke. Kang Amin, mau kemana? Ini kerjaan. Aduh, rajin. Neng Ineke ngapain? Beli air. Oh, pantes. Tadi saya ke rumah Neng Ineke kosong. Ngapain ke rumah Ineke? Cuma lewat aja. Ani, Ih, kok aneh manggilnya? Aneh gimana? Biasanya ada nadanya kayak gini. Ani. Gitu. Suara gue lagi fales. Kenapa? Mau minta tolong anterin uang ini ke Amin. Tadi dia ke pengiriman paket lupa bawa uang. Kirain penting. Ih, ini juga penting. Kenapa nggak nunggu Amin pulang aja? Kalau nunggu Amin pulang, terus balik lagi, nanti kelamaan. Kalau kelamaan, nanti bisa telat. Kalau telat, nanti nggak bisa sampai besok pagi ke customernya. Ya udah. Mas Pur, Kenapa lagi? mau nganterin aku kondangan nggak besok? Besok. Iya, besok siang. Ya udah, gue anterin. Makasih.